K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Li Jesus kixtaqsi li rilob'aal wankeb' wi' li xtzolom ut kixye: Us xaq eere li neb'a'ex, xb'aan naq eere li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Us xaq eere li nekextz'okaak anaqwan, xb'aan naq texnujob'resiiq moqon. Us xaq eere li nekexyaab'ak anaqwan, xb'aan naq texse'eq moqon. Us xaq eere naq xik' tex'ile'q xb'aaneb' li poyanam, tex'isiiq sa' xyanqeb', texhob'e'q ut te'xtz'eqtaana leek'ab'a' jo' ink'a' us sa' xk'ab'a' li K'ajolb'ej. Chexsaho'q, chiwanq xnimal xsahil eech'ool sa' li kutan a'an, xb'aan naq leeq'ajkamunkil nimaq sa' choxa. Jo'kan ajwi' ke'xb'aanu li xna' xyuwa'eb' reheb' li propeet. Ab'an ra chaalel sa' eeb'een laa'ex b'ihomex, xb'aan naq ak xek'ul xk'ojob'ankil eech'ool. Ra chaalel sa' eeb'een li nujenaqex chi tzekank anaqwan, xb'aan naq textz'okaaq moqon. Ra chaalel sa' eeb'een li nekexse'ek anaqwan, xb'aan naq taayot'e'q eech'ool ut texyaab'aq moqon. Ra chaalel sa' eeb'een naq chaab'il neke'xye cherix chixjunileb' li poyanam, xb'aan naq jo'kan ajwi' ke'xb'aanu li xna' xyuwa'eb' reheb' li propeet aj b'alaq'. Raatin li Qaawa'.